Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa usa, kabana nga mananggiti. Kumutkot! Naunsa naman taong kadong? Kanunay raman taong kagahubog-hubog. Wala man taong ka naghuna-huna sa imong asawa. Ako, gikan pa ko ng laba. Wa pagani ko'y pamahaw. Naluya na ning akong lawas kay naapay nagtutoy nga anak nato. Pag inig gabi ipagyod, ikaw magtutoy kag apil nako. Nalipay ko nga nakoy bana nga mananggiti. Kay may nalang naiipalit og diaper sa atong anak. Pumahalinan tagsuka. Pero imong gibuhat? Wa gyud ko kasabot sa imong gibuhat. Ang imong gipananggot nga tuba, ipainom ra nimo sa imong barkada. Pati suka na. Ipainom gyapon nimo sa imong barkada. O kira untag, imo rang barkada ang mo inom sa suka. Pero ikaw mo apil-apil pagid kag inom. Kabalo man unta kag minyo na ka. Unsa may gusto nimo? Kumutkot. Paghuna-huna pud dong kumutkot. Paghuna-hunaong insakto. Para sa atong pamilya. Dili kay kanunay rakagakuyog-kuyog anang imong barkada nga si Gino. Gidawat na ko ang tanan. Bisan pa man nga kanunay kagasugal-sugal. Kanunay kagaadtoan ang sabungan. Wala gani kay time na ako. Naunta maglambing-lambing ta. Paguman ako panglaba. Pero wala kay time. Igo ra ka mo, totoy og kadali, pero mahuman na dayon. Ako, naniid ragid ko sa atong relasyon. Kumutkot. May paning manok na kanunay ni mong kauban. Imo pang gimahal. Ginaliguan pa nimo, ginasabunan. Ginasabunan nimo og bar. Social pag yun ang manok, kay sorp ang imong gisabon. Pero ako, naglisod na taong kong pangita ko unsay akong ipalit og sabon. Kay may pa ang manok nimo palitan nimo og sabon. Kaliguan nimo bisang wa pa kay ligo. Basta maong nagligo ng imong manok. Makadaog pagid ka sa sabong, dili ko nimo palitan og lami nga sudan. Okay ra unta, kundi ko nimo palitan og lami nga sudan kung magpalit ka gatas sa atong anak. Unahon nimo ang gatas sa atong anak. Unsa ba imong gusto? Kanunay na lang ng imong anak gatutoy og kalabo? Paghuna-huna o yung sakto, kumutkot. Ayog palabi anang imong bisyo. Nga kanunay ra kagasabong-sabong. Pagpukus pod, kumutkot. Pagpukus sa imong pagpananggot. Dili kay sagulan nimo og bisyo. Kung dili na nimo biyaan ang imong bisyo ana imo ka sugarol. Sige apil-apil og kanang
sabong anang apa-apa. Nindot pagyud kayo no? Kay inyong sabong na dira sa dayakit. Muuli ra ka diri sa balay kung hubog na ka. Sakto ba na? Sakto ba na imong gibuhat? Ura kag ulitaw ang imong gibuhat, gipakita nimo sa mga tao. Bisang mga tao diri sa apa-apa wa nalipay sa imong gibuhat. Mas gimahal pa nimo ang imong bisyo. Pagpukus tawon dong, pagpukus dong sa imong kuandong, sa imong pagpananggot dong, nga makakwarta ta dong. Unsaon na lang ni ato mga customer aning atong suka. Nga di man ka mag-focus og pananggot. Pangatsara lang na lang gani ka mananggot anang imong sanggutan. Inumon pag yun nimo ang mabilin nga suka. Uy, no, dong, wa lagi ko kasabot ani atong relasyon dong. Sa atong pamuyo dong. Munang dong, kung magbulag na lang jud ta dong, di na gid ko balik nimo dong. Mga fam na lang jud ko dong. Kay mas maayo ang apam dong. Kay mabuhi kog insakto dong. Mahalon kog insakto dong. Wala ko kasabot dong, magbulag na gyud ta. Di na gid ko kasabot ang imong gipakita sa ako. Og dalon ako ni atong anak. Bahala na kasi mong kinabuhi dire.